ꯐꯒꯠꯍꯟꯕꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯁꯔꯚꯤꯁ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡ 24 ꯆꯨꯞꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯐꯪꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯁꯔꯚꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯒꯨꯒꯜ ꯄ꯭ꯂꯦ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯗ ꯆꯪꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯦꯗꯤꯂꯦꯟ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯑꯦꯞ ꯗꯥꯎꯟꯂꯣꯗ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯦꯠ ꯌꯣꯔ ꯗꯣꯔꯁ꯭ꯇꯦꯞ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯔꯚꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯕꯤꯁꯦꯟꯄꯨꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯐꯪꯍꯟꯖꯔꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯏꯇꯤꯟꯐꯝꯅꯤ ꯈꯦꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯗꯥꯏꯃꯟ FM ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯗꯥꯏꯃꯟ FM ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ 91.2 Diamond Radio Channel. ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯦꯒꯥꯍꯔꯁ 92.2 ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯕ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯔꯦꯡꯅꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ SMS ꯀꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯈꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯤꯅꯤꯡꯕ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ SMS ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤꯕ SMS ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯕꯒꯥꯏ ꯀꯗꯥꯖꯤꯠꯇꯒꯤ ꯕꯦꯃꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ SMS ꯅꯤ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤꯕ SMS ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤ ꯆꯅꯨ IPS 2 ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ AJ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯁꯃꯤꯇꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯁꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯁꯤꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟ ꯅꯣꯡꯊꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯕꯤꯕꯦꯛ ꯑꯂꯤ ꯆꯣꯡꯊꯥꯝꯅ ꯁꯩꯔꯥꯡꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯕꯒꯥꯏ ꯀꯗꯥꯖꯤꯠꯇꯒꯤ ꯕꯦꯃꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯁꯤꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯅꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕ
ꯈꯨꯗꯣꯜꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ SMS ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤꯕ SMS ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯆꯤꯋꯥꯗꯒꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ SMSꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩꯁꯤ ꯑꯦꯖꯦ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯆꯤꯟꯊꯔꯧ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯍꯦꯔꯣꯖꯤꯠ ꯅꯥꯎꯔꯦꯝꯕꯝꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯑꯃꯔꯖꯤꯠ ꯂꯧꯔꯦꯝꯕꯝꯅ ꯁꯩꯔꯥꯡꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯥꯕꯤꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯏ ꯄꯤꯌꯥ ꯏꯆꯟ ꯃꯌꯥꯡ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ ꯎꯆꯤꯋꯥꯗꯒꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ Kipi sintaro ngasidi naning tamna Taibang mirol tarak ngay dagi ay nanang shijaki mabu Sontagano yada tamoy sinalaw kibani warit di mado matanata Lanbadi tamoy sinalalaga may chakti kaya kuding faminariye Fajin bang amdraba ay giwa kalasay Sontaring asidi ay ningay litara oiki ahinga amambaga maru oiki biranganong lika amata oiki ahinga amambaga maru oiki akitujung fauraba tamoy na nangbu amutang di urinki Tamoy da pena kapchaki Hakchandagi thorak pa irik na Ije khiche bangda thamoy nungi wari Hakchandagi thorak pa irik na Ije khiche bangda thamoy nungi wari Si pao kungi mahutta fangjaki tahalaki nangi aroi banumi Bikina kaina yatan yai fabata oyu tonandi ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯕꯤꯅꯤꯡꯗꯨꯅ SMSꯀꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯇꯦꯟꯊꯥꯗꯒꯤ ꯑꯟꯖꯂꯤꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩꯁꯤ ꯏꯌꯥꯏꯊꯛꯀꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯤꯇ꯭ꯔ ꯄꯥꯡꯉꯝꯕꯝꯅ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯝꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ
ब्रह्मचारी मयम कुंज बिहारी शर्मन सकलिबा इसै नक्सिनबा याद्रबा नंग अैगी पुंसिनी असुमना सेहुरिबा इसै इसि तेंथादगी अंजलि हारिबा मियोइसिना कनबिरगलिबा इसै खुदोल तमजरी मयाम पुना तामिनसै नक्सिनबा याद्रबा नंग अैगी पुंसिनी इचिल अमन खल्लिबा वांगमगी पुंसिनी यंगबसीना तना कौनबसीना तना नक्सिनबा याद्रबा नंग अैगी पुंसिनी laba I Chelsea irai amuk lakpada sapu kallaba I Chelsea irai amuk lakpada yairarita tanatam thina yairarita tanatam thina hajilabata moi tor banda ham jabatim jabangamdana naksinaba yadraba nang aigi punsini ichil amana khalliba wang magi punsini yengna basina tana kauna basina tana naksina vayadaba nang aigi punsini aisu koirana wang mada leptuna nangsu aisu koirana yengli chenthariba
ichilbu yengli senhariba ichilbu kaidano ibani laksina dauba karam bahi dendano pungadaba naksina bayadaba nang aigi punsini ichil amana khalliba wang magi punsini yengna basina tana kauna basina tana naksina bayadraba nang aigi punsini ichil amana khalliba wang magi punsini Matang nalako chariba SMS asina huikap tagi thoina thabirakpa SMS ni kanbiragliba isai se pandam amada film asidagi Kennedy Kumanna sagliba isai naken thagisu yering thalai asumna seuriba isai makak khanbirai eko yambung gi mayekta Tony ahibamna serangliba isai ni kanbiragliba isai khudol tamjari taminase Thagisu yening thalai kalin thagisu nongju thalai kapliba na wasu mamana them khare nausumi sai so kuna sinu kon khare aigi hangla tia thamoi se nang na karam kon men sin bi dauriba sarang lai gi om chakle thamoi se nang na karam kon them sin bi dauriba yening thagu nungju thagu yening thagu nungju thagu Sang tumuraga ayuki malang bana mikap thokan base makalam halli manglubang manglana magi satam manglana taibang naning sing base tamoy naw halli ayung sang tumuraga ayuki malang bana mikap se makalam halli manglubang manglana magi satam manglana taibang ganing simba se tamoy naw halli aigi mangliba manglan tamoy se nang na karam kan mikap thokan dauriba charang lai gi on chakle tamoy se nang na karam kan yening thagu nungju thagu yening thagu nungju thagu wakal na nauringai thamoy na chamlingai nusibabu ay nalung na kanjaba
Mipai chaura wakhalsina khambal chaura nungsibana wakhal thamoi leitada na leihanba wakhal na nauringai thamoi na chamlingai nungsibabu aina luhanjaba Mipai chaura wakhalsina khambal chaura nungsibana wakhal thamoi leitada na leihanba aigi mipai chaura pangla wakhal se nangna karam kaam thinjingi dauriba sarangla aigi yom chakla thamoi se nangna karam kaam inghan dauriba yening thagun nungsu thagun yening thagun nungsu thagun nakin thagi su yening thalai Mathangna lakuchariba SMS asina usiwadagi panthoina thabirakpa SMS ni kanbirakliba isai si jana khuman themna sakliba isai mamsilakle aigi lambi asumna seuriba title song piriba isai makak khanbirai Kisor sangi mayekta kim iromna serangliba isai ni loinana tahanjiringba miyusing hapirai mayang Imphal dagi Moramba Ibomsa Laiba amadi Rosan miyusing asaga isai taminazage haibirai kanbirakliba isai khudol tamjari taminase Uireri ngasi di tingkang di lambi
khong thang se oi de ri nga si di ting khang gi lam bi tha chu bat tham lu wa na phak da ma khong thok na kap lak le tha chu bat tham lu wa na phak da ma khong thok na kap lak le thim jin ba ya da na si di thim jin ba ya da na si di ai bu ya na wa hali hoi bu ya na tat na wa hali hau khaba thau dok sing ning sing la ga mom silak le gi lam bi mom silak le gi lam bi Mathakna lukuchariba SMS asina Pretty Yumnam amadi Amarjit Loremba Manipuna sakminariba isai Fongdoklo hainingbado asumna title song piriba isai makakhan birai Pretty Yumnam gi mayekta Amarjit Lorembamna serang leba isai ni isai sibu tajaringi haidona SMS thabirakliba miyo isai sangai mphumdagi Resma miyo isina thabirakpa SMS ni khanbirakliba isai kudol tamjari taminase Chimbala phong nghe ngắm đa ba hai đôi ta suy hay mà ru ba thầm môi yêu aro cái amo phong đôi nó thầm đi na Mit ye matak pa di matak pa Ito na upa siya mawat pa Kang bidong nam na kang bidraga Awawa na ay oy jaba phong đôi lo hai ning ba do na son tik na na ba da kana ma ta ta hal lo shi ka lo ki ti dai ba ni Phong lagi hai ning bado Na son pik na na pada Tai bang ka na kang halay si Ni ho chao ba ma chat ni chin ba la phong nghe ngắm đa ba Bit ye na tak pa di matak pa ikai na no shi na ikai na no shi na thamoy da la chuba mi tam mang da lip da kan momon ka no da kan don sen ka mali chingi po ro pam ja na pamu na tham je ba nam gi mi re yelin nak da lay ra kan nung shi na yeng la kan khoi da ma ma khai li phong đôi lo hai ning ba do na son tik na na ba da kana ma ta ta hal lo shi ka lo ki ti dai ba ni phong lagi hai ding ba do na son pik na na ba da tai bang ka na khang hal lo shi ni ho chao ba ma chat ni
ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤꯕ SMS ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯝꯗꯤꯡ ꯂꯥꯏꯀꯣꯟ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ SMS ꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯟ ꯁꯔꯃꯅ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯕ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯁꯥꯟꯇꯤꯕꯂꯥ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯂꯝꯗꯤꯡ ꯂꯥꯏꯀꯣꯟ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ Maning tamle ngashidi aigi mitlu pirang se nangi wahayamada isinay na sintare maning tamle ngashidi aigi mitlu pirang se nangi wahayamada isinay na sintare nangi wahayamada isinay na sintare Lon poktra bathamush kap lagli kitna tum Lon poktra bathamush kap lagli kitna tum sikla baka asida tabi bakana baka asida tabi bakana yadana maning tamle ngashidi aigi mitlu pirang se nangi wahayamada isinay na sintare nangi wahayamada isinay na sintare Loy kristanu asum na asum kainen bunung sibse Loy kristanu asum na asum kainen bunung sibse nungit amoy na awa amu kangan bunung sibse nungit amoy na awa mu kangan bunung sibse maning tamle ngashidi aigi mitlu pirang se nangi wahayamada isinay na sintare
ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤꯕ SMS ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯔꯕꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯁꯄꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ SMS ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯦꯜꯌꯥꯅꯤ ꯁꯅꯁꯝ ꯋꯥꯡꯉꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ SMSꯅꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤ ꯅꯟꯗꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯝꯕꯝꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯁꯩꯔꯥꯡꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯋꯥꯡꯉꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯡꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯀꯦꯜꯌꯥꯅꯤ ꯁꯅꯁꯝꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯊꯣꯏ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯈꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗ ꯆꯦꯟꯅ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯀꯥꯎꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯀꯥꯎꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅೋ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯄꯦꯟꯖꯕ 이미지나
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ SMS ꯀꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯏꯁꯩꯁꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯥ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯏꯁꯩꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ SMS ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯁꯒꯣꯜꯕꯜ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯗꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤ ꯕꯣꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯁꯃꯤꯇꯥ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯍꯣꯃꯦꯟ ꯗꯤꯋꯥꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯇꯣꯅꯤ ꯑꯍꯩꯕꯝꯅ ꯁꯩꯔꯥꯡꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯌꯥꯏꯗ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯅꯪ ꯏꯁꯩ ꯃꯦꯛꯇ ꯄꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯔꯣ ꯑꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯡ ꯁꯨꯝ ꯄꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯁꯦ ꯈꯨꯝꯃꯣ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯌꯥꯏꯗ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯌꯥꯏꯗ ꯊꯥꯡꯖꯝꯒꯤ ꯊꯧꯔꯕ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯒꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡꯕ ꯊꯥꯡꯖꯝꯒꯤ ꯊꯧꯔꯕ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯕ ꯊꯊꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯂ ꯊꯊꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯂ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦꯗ ꯊꯥꯖꯗꯦꯗ ꯊꯣꯏ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯀꯩ ꯏꯁꯩ ꯃꯦꯛꯅꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯁꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯌꯦꯡꯅꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯄꯪꯁꯛꯇ ꯁꯛ ꯌꯥꯔꯕꯅꯦ ꯁꯦ ꯈꯨꯝꯃꯣꯕ ꯇꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯁꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯁ ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯏꯁꯩ ꯃꯦꯛꯇꯒ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯗꯅ ꯏꯆꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯣꯏ ꯏꯆꯟ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯍꯩ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯣꯡꯍꯣꯝꯅ ꯎꯞꯄꯦ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ 이කු나 파래 난톡두나 젠바야라로이 난톡두나 젠바야라로이 마사다다나 농시바 강력바 미굽다 가이나바 난톡히방아디 저번이 딱시 손두나 똑잖니 만나 농시 비라 빠쇼 농시 비트라 빠쇼 아이게 농시바디 ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯔꯣꯏꯅꯦꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ Sare tengko tan Sare tengko tan Tharoi tharoi lapuk tharoi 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 lai tharoi Hey tharoi tharoi lai con tharoi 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 chapa yadamba ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯁꯦ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯎꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯟꯖꯈꯤꯖꯅꯤ ꯅꯪ As kamay haidoino yam luida Duraba irol nungsina Ariba kanagi shantamche Pamzareda iti Nungsireda kamdauni Nushiba mi hairaga Karigeno na chindu na pundok triba Karigeno masada hairiba Nushiba ni mahusagi kudoini ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨ Direct ek haiba ngamdabagini ꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯗꯨꯗꯤ Nganuga khongbalga Khabaiga chegapga Japuga uyanga Thoibaga thoibiga Nganuga khongbalga Khabaiga chegapga Japuga uyanga
pamba ngom lui đâu re nang na inak ta lấy ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤꯕ SMS ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯏꯈꯣꯝ ꯕꯤꯅꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ SMSꯅꯤ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯔꯤ ꯁꯟꯖꯝꯅ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ ꯃꯁꯛꯎꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯣꯔꯤ ꯁꯟꯖꯝꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯑꯖꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯥꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯁꯣꯔꯤ ꯁꯟꯖꯝꯅ ꯁꯩꯔꯥꯡꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ What the part of be lay down jump the gate of be my tongue Hainam laynam chilaba moor and inti some lang What the part of be lay down jump the gate of be my tongue Hainam laynam chilaba moor and inti some lang Nang the journey aina kalachaba se mi am kumbara oh the sing and ning thi re oh shabi magi matau se yeng bai ken ba nai de re chak nu re nang se mi am kumbara what the father be lay rang ni jam na ke ra bi mai thong ni hai nam lay nam che la ba mu ra ning thi sam lang se awa ba amadi kang li mit pam hong bong lam de re mit ku tu ding yeng ning le yeng la ga pang ni ba nung ngai ba se awa ba amadi kang li oh ho hai dom lom dom dom lom madam ja ding ngai da mang ki ba kui da ba ni dan ja hai ku sa se lang ka ni ai na kalak cha ba lang ka ni ai na nung shi ja ba kalak chaba nang kakani ay nanung shi jaba oh sing nan ning thire oh sabi magi matau she yeng bai ken ba nai de re chak no re nang se mi am kumbara what the pada bi lai ra ni cham na ke ra bi mai thong ni ai nam lai nam che na ba mu ra ning thi sam lang
ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯔꯛꯄꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯣ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯣ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯔꯛꯄꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ ꯆꯝꯅ ꯀꯦꯔꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅꯤ ꯍꯩꯅꯝ ꯂꯩꯅꯝ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯨꯔ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯅꯤ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ ꯆꯝꯅ ꯀꯦꯔꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅꯤ ꯍꯩꯅꯝ ꯂꯩꯅꯝ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯨꯔ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯜꯂꯛꯆꯕ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯜꯂꯛꯆꯕ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯦ ꯑꯣ ꯁꯥꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕꯩ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗꯔꯦ ꯆꯥꯛꯅꯨꯔꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯑꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯦ ꯑꯣ ꯁꯥꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕꯩ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗꯔꯦ ꯆꯥꯛꯅꯨꯔꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ ꯆꯝꯅ ꯀꯦꯔꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅꯤ ꯍꯩꯅꯝ ꯂꯩꯅꯝ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯨꯔ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯅꯤ ꯍꯩꯅꯝ ꯂꯩꯅꯝ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯨꯔ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯅꯤ ꯍꯦ ꯍꯦ ꯍꯥ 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 ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ SMS ꯀꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯤꯅꯤꯡꯕ SMSꯗ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯦꯒꯥꯍꯔꯁ 92.2ꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯕ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯔꯦꯡꯅꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯧꯈꯠ